Agago, agago, agago. Agoo! Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Agoo, nyɛmɛi kɛ naamɛi. Ŋmɛnɛ ashi mɛi, ŋmɛnɛ ashi Soo, niimɛi a-Soo, naamɛi a-Soo. Wɔbɔlɔ maŋ wo, bɔlɔ maŋ wo, tsɛ da kɔkɔ ni asaase afia, ataa naa baajɔ daa nɛɛ nɔ, wɔ egbe bi ju ɔkɔ. Wɔsɛɛ ataa baajɛ wɔ. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ fɛɛ naa kɔle abo yoo. Wɔna wɔkɛ ŋmaa kuli bi awo shikpɔŋ. Ŋmɛnɛ wɔya wɔfã ee, wɔfã kɛ ŋkpɔŋ ee, kɔkɛ nya ee, kɛ ja ko. Wɔfã shi ajɔ mla ko ni wɔya funu bɔ ani na wɔ ee. Wɔfã naa nɔ fɛɛ nɔ ni feɔ maŋsɔ kɛ tɔtɔ maŋ akpa shwie aha wɔ. Nɔ ni feɔ naagba akpa shwie aha wɔ. Naa afee wɔ ekome tamɔ blɔ. Naa mɔ wɔŋtsɔ amɛ. Naa wɔ wala sɛɛ tsɛlɛ. Bɔ ni afee wɔsɛɛ afee alɔgɔ. Ni eba ni na wɔ. Ni omanye afee wɔ fɛɛ wɔnɔ. Tswa ni omanye ni na wɔ. Esu, esu, yɛna, yɛna, manyo, manyo, adiba kɔtɔ. Awo, awo, agba ee, obleku tsɔ. Awo ee, awo ee, esu, esu, yɛna, yɛna, manyo, manyo, adiba kɔtɔ. Awo, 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 agba ee, obleku tsɔ. Awo ee, awo ee, esu, esu, yɛna, yɛna, manyo, manyo, adiba kɔtɔ. Awo, awo. Alasa, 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 alasa. Agoo! Agoo! Awo! Awo! Agba ee, obleku tsɔ. Awo ee! Awo ee! Wa, wa, wa. Awo ee! Awo ee! Esu, esu, yɛ naa, yɛ naa. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Ee, ŋmɛnɛ ashi mɛi ya, ashi mɛi ya. Naa wɔya, wɔya, wɔfa, wɔfa ni kɛ kwa yi, kwa ni ayi, kwa ni ayi. Wɔfa ni shi adɔ la, wala ye, wala ye, wala hɔ, wala. Manye afi wɔ. Tswa loo manye. Ekomefeemɔ, ekomefeemɔ. Awo nu ee, awo nu ee, esu, esu, yɛ naa, yɛ naa, manyo, manyo. Obleku tsɔ. Awo nu ee. Awo nu ee. Esu, esu. Adiba Kɔtɔ. Awo. Awo. Amae, obleku tsɔ. Awo nu ee. Hey! Deno! Asayo, asayo. Manyo, manyo, ade wa kɔtɔ. Awo, awo, agbaye, obleku tsɔ. Awo nu ee, awo nu ee, esu, esu, ɛnɔ ya ba kɔtɔ. Awo, awo, agbaye, obleku tsɔ. Ago, ago. Awo nu ee, awo nu ee, esu, esu, yɛna, yɛna, manyo, manyo, ade ba kɔtɔ. Ago. Ago, ekpe. Ago. Numo aike kɔfɛ ni. Ago. Shawa o. Wo mi ba ye shawa o. Awa wo mi ba ye shawa o. Shawa o. Ebe ni ke mi ba wa wo mi ba ye. Shawa o. Shawa o. Shawa o. Shawa o. Awa wo, awa wo mi ba. Awa wo. Awa wo yo tso mo. Awa wo. Awo wo. Awo wo. Esu, esu. Yana, yana. Manyo, manyo. Ade ba kɔtɔ. Awo. Awo. Agbaye, obleku tsɔ. Awo nu ee, awo nu ee, esu, esu, yana, yana, manyo, manyo, ade ba kɔtɔ. Awo, awo, agbaye, obleku tsɔ. Awo nu ee, awo nu ee, esu, esu, yana, yana, manyo, manyo, ade ba kɔtɔ. Ago, ago, ago. Agoo! Shawawo! Wɔmiiba ee, shawawo! Wɔmiiba ee, shawawo! Shawawo! Osha nɔ, osha wɔ station nɔ, wɔ station ŋwɛi nɔ. Osha nɔ, ayo mi wolo, nyɛ ji bo. Agago, agago, agago. Agago, agago. Shawawo! Shawawo! Awawo, awawo, That's it. Nuubi yɔɔ biɛ, nuubi. Kɛ yoo bi yɔɔ biɛ, nuubi. Yoo bi yɔɔ biɛ. Yoo bi nɛɛ ba yɔɔ biɛ. Nuubi yɔɔ biɛ, nuubi. Onu ba yi. Oba yi, oba yi. Onu ba. ni aya, ni wɔ ni nɔ. Ni wɔkɛ lɛ tee ko ni ata. Afee lɛ ko. Ni nyɛ ko ni mana sane. Yoo, kwɛlɔi kɛ sumɔlɔi, miiba nyɛ fɛɛ nyɛdɛŋ omanye. Tamɔ bɔ ni wɔkɛ nyɛ je shishi lɛ, ŋmɛnɛ wɔyɛ Korle We ni wɔna wɔnuumo kome. Kɛ mitsɛ lɛ nuumo, ebaafee bo naa, mɛni hewɔ mitsɛɔ lɛ nuumo? Wɔbaabi lɛ, ebaatsɔɔ wɔ egbɛi, ebaatsɔɔ wɔ nii hewɔ ni mitsɛɔ lɛ nuumo. Ofainɛ, mɛni bo odɛŋ? Nyɛmi atsɛɔ mi Nii Tɔgbɔ. Awo mi yɛ Nuumo Atsɛkpamɔ. Ofainɛ, owie wa. Miibɔ odɛŋ omanye. Atsɛɔ mi Nii Tɔgbɔ. Awo mi yɛ Kpɛpo Nuumo Atsɛkpamɔ. Awo mi yɛ Nuumo Atsɛkpamɔ. Nuumo Atsɛkpamɔ. Mɛɛ be awo bo? Mɛɛ be awo bo? Minyɛ bo. Etsɛ. Etsɛ. Kɛjɛ be ni awo bo lɛ, mɛɛ tsakemɔ ona oya, ani oya skul? Oya skul. Mɛni ji nibii ni etsake yɛ skul yɛ mli kɛjɛ be ni awo bo onukpa? Ejaakɛ bei pii lɛ, kɛ gbekɛbii yaa skul lɛ, ayeɔ amɛ, teachers punish amɛ kɛ nɛkɛ nibii nɛɛ fɛɛ. Ni obatsɔ onukpa ni obɛ tamɔ gbekɛ fɛɛ gbekɛ ni wɔnaa, mɛni ji nibii ni otsɔ mli yɛ skul kɛ shia kɛ akutso mli ni oyɔɔ? Miwa mami. Kɛ mami tsu mi ya kɛ, ni teacher wie mi. No, ofee nɔ ko ni obaatɔ nɔ ni esa ni awie ohiɛ aloo ashwie bo? Awie ohiɛ. Awie ohiɛ yɛ skul aloo shia? Shia. Shi skul nɔ lɛ akɛ bulɛ ha bo akɛ onukpa. Awo bo onukpa. Kpaako oba shi ona gbɛnaa ni onukpa yaa gbɛnaa ni. Mɛni ji tsakemɔ ni oyɔɔ kɛha Ga akɛ kɛ oba Da aloo bianɛ po ni oyɛ nakai hewalɛ, mɛni tsakemɔ oyɔɔ? Kɛ bo ko fee nii, makpata. Kɛ mikpata makɛɛ, nyɛmimɛi, nyɛ ji nyɛ nɔ. Nyɛkpaa biɛ feemɔ. Kɛ ona ni bo ko lɛ, okɛ bo ko nɔ. Okɛ lɛ, okpata lɛ ni okpa ni wɔ Ga eya hiɛ. Afi fɛɛ ni wɔbaafee ni efee shwere kɛ nɔ. Wɔna akɛ shi wɔkɛ gbekɛbii komɛi ewie ni amɛ hu amɔ amɛ onukpai. Shi amɛwie akɛ kɛ amɛtee skul bɛ, teacher eshwie amɛ. Kɛ amɛtee skul bɛ, headmaster eshwie amɛ. Ani eka gbɛ nɔ akɛ esa ni nakai aya nɔ? Aloo nɔ ko yɛ ni esa ni afee ni nakai nii akpa? Ekolɛ lɛ ebuuu teacher. Lɛ ebuuu headmaster. Nɔ ni teacher shwie lɛ. Kɛ atsɔɔ nii lɛ, ekwɛɛɛ board, bɛ aŋma lɛ kuku. Shi ona akɛ ni oyafee onukpa nɛɛ, wiemɔ ko yɛ ni minyɛɛɛ makɛɛ bo. Shi kɛ mɔ tee skul ni ayakɛɛ lɛ nakai lɛ, eko yɛ ni kɛ okɛɛ lɛ nakai, ebaakɛɛ akɛ mɛni hewɔ okɛɛ lɛ nakai, ejaakɛ onukpa ji lɛ. Hewɔ ni okɛɛ lɛ nakai kɛ owie naa hiɛ bɛ ashwie lɛ. Okwɛ teachers lɛ gbɛnaa ni akɛ baashwie lɛ, ekɛɛ lɛ akɛ, tamɔ nɔ ota shi nɛɛ, minyɛɛɛ matsɛ bo hɛɛ. Shi eko yɛ ni etee skul bɛ teacher yatsɛ lɛ hɛɛ. Ni ekɛɛ teacher akɛ ofainɛ kaatsɛ mi hɛɛ, shi onukpa ji mi. Ni teacher eshwie lɛ. Ehi. Aloo ehi. Ehi. Akɛ teacher ashwieɔ lɛ. Shi kɛ efee nakai bɛ, tsɔɔ akɛ wɔkɛ wɔkusum lɛ yaa wɔ skul. Gbɛ ka yaa akɛ wɔkɛ wɔ skul kɛ kusum baafee ekome. Ekolɛ lɛ etsɔɔ teacher akɛ ni kaatsɔɔ. Teacher tsɔɔ lɛ. Ekolɛ teacher ni, ekɛɛ teacher akɛ shi atsɛɔ lɛ nii, aloo atsɛɔ lɛ onukpa. Ni teacher tsɔɔ lɛ, ekolɛ teacher lɛ hu enako ashi nɔ ni ewu. Oyɛ naagbee sane ko ni okɛbaa maŋbii lɛ, aloo mɛi ni miikwɛ wɔ? Miigbɛnɛ ni makɛɛ. Alright.